Glory, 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 glory. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise God. Praise God. Jesus. Praise God. Amene patalo fatu tatu ainga amene tatu oli fata sile itula oli or joyful hour. Amen. Patasi ma oli le itula amene le itula oli le se pa no. Praise God. Temine to ese uma mena fai wani mene mafofo meninga so ato amene kemini si vasipolo le itula oli ma. Praise God. Hope you're enjoying this evening. Praise God. Joyful hour with us. Praise God. All for God's glory. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Amen. Thank you, Jesus. Yo. Jesus. Hallelujah. Praise God. Joyful hour. Hallelujah, hallelujah. Yeleli. Yo. Praise God. Yeah, fatalo fatu show tatu ainga lele sula amene papitai lava fata sima ima ua ia pento tanga ilunga. Praise God. Ia le sula oli le nei be afa pertania joyful hour. Amene. Ya tatu mafofo joyful hour. Praise God. Ya no me oli ya amene. Praise God. No por kalami no me oli ya. Praise God. Oli le loto. Wafo inime, praise God, na fapenana tupunde yaso, amene. Ya wa pomisale yaso, amene. Adu watsu yaso ya amene. Ya ayo ora temine ole tula oli. Amene.
Let's just forget what happened today. Pangalo niya chupunela so amen. Tato lui si wasira mai maua amen. Oli tula oli praise God. Hallelujah. DJ ka meses ka topesi amen. Thank you Jesus. Hallelujah. Praise God. Yes. Hallelujah. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Amen. Hallelujah. Praise God. Thank you, Jesus. Yes, elele atua. Amen. Kemi malava elele lava le atua. Amen. Praise God. E ngalo lava ya ita tole atua tele o taimi. Praise God.
Bi sila kanga ya amene yana fofuanga yana por kalame praise God if I ilia sumali asuteli o temi fa angaloina ita tuli tua amene praise God ale tua le tai fa angaloina le tua tai tasi praise God so if atsa mala na batanga ya le tua le kai se kai mi fatsa mala ile tua praise the Lord. Praise God. Thank you, Jesus. Yeah, go for akuti chelia kaka make a ko pesele chula oli. Praise God. A joyful Lord, or joyful hour. Praise God. Yeah, I will go for ale kung for DJ. Amen. Praise God. Yeah, fa malo atu fatsalo fatu tatu ainga. Praise God. Tuti mga duenga for iline ya so mai la ba de temi sa sulu ai matalo fiele matsalela. Praise God. O temi ne ya upungisa ile valu o valu I Hawaii. Praise God. It's a tono oisi pizzo. Praise God. Ole ke lope fa pena ona le fa pa kai au. Amen. Ese temi atato. Praise God. Yeah. Ai fa fetai la valia lo fa marianga leo le tua. Amen. Mai la vatai au se ia pa ia la vale nei tula. Amen. O ka leo fofomia. O ka le matautia. O ka seanga leo le tua. Praise God. Vatai le tua ona ova no fo in faith tato ona fa so ha I mo penga te fa ilangi. Praise God. Wow, fina ngalo le tua mo tato au le tu la fo ina le mafuta fa atasi. Praise God. E o fo ile mele lungo o telefoni no penga te fa ilangi lungo technology. Alega ke mafuka fa akasi. Praise God. E ui ile o mafuta fe va fo ngale like ole tati fa tasi for ngale tino. Praise God. But ole tati fe ba ai fe fa so ile upo le tua. Praise God. Te tonu la po fe la vale miolo enga lue mai ai fe so vinolo o praise God fa pena ona ai. Amen. Ai te tonu lava ona o toto Yesu o tasi lava isato ona o kiriso. Praise God. Thank you Jesus. Ye wo ba fa amoko mai DJ le kula oli lenga ko happy joy ya ale wo sui mai la kengele spilio le joyful hour. Praise God. Ya vi ele li amen ya la tu o tu lo ya kole e matatato. Praise God is tatalo ona matale o tato por kalame o le itu la oli. Praise God. Thank you Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Joyful hour Praise the Lord. Praise the Lord. Glory, e chamata Sicilia se o la foi lo fio e lo fa famania ni me famania no au na tama e lo fa quattro no tsa fa so ai lo upule ne tula le fia fitama o se tana la tlo so fe so che risolo mazzoli ma fa amen. Amen. Thank you Jesus. Hallelujah. Glory. Praise God. Ya kwe me kona pati. Praise God. Amen. Joy al mau tau nga pati. Amen. Amen. Ya, fatalo fatu shu tatu ainga le nei tu la. Amen. Ma ya tu was furu mariva minute wete e nele tu la valu I Hawaii nei. Amen. Ya lo fa pena au na tuai I ma ua. Praise God. Hallelujah. Fatalo fatu. Praise God. Ile tai no por kalami. Praise God. But tai for the global kingdom. Sunga fa fenga o Pastor Mikael Pruret samale ainga. Fatalo fa Pastor. Hallelujah. Fatalo fatu for I tatu tamata itai o le alofa tu no. Praise God. Worldwide. Le tamaya Bishop Elia. Talo falava. Praise God. O fa penauna oi
I ngā o, praise God, I America Samoa. Le whatalo whatu fo I si matamaya Fiu, praise God. Pastor Fiu Lesi Martina ya Hana, amene. A pefo de kalesio le ola fo ola whatu noi vai tele, praise God. I whatalo whatu, I ole fe malanga tama Martina I New Zealand, amen. Amen. A fe o mo bai ko kalami I whatalo whatu, I le whaangaloino fo I si matama fo I whanangangolo I nei ya Pastor Tabitha, praise God. A pe fo I whanitua ya Tina. Olo whapenao na ma o ngā sua I lalo I le living water po le Viola, lo whatunua Viola I Hawaii, praise God. Amen. Thank you, Jesus. Yeah, patalo whatu e tato ai ngolo whapenao na anga I mai lunga por kalame, amen. If you ma futa mai ua, amen. Le nei tula oli po le joyful hour, praise God. Yeah, Amen. Oli ole lava le lotso, amen. Tali tonu lava fia lava miolo e mo por kalame ete le oli, amen. I mea sili wo faile le atua e te oi, amen. Mai lava le taimi na la e ala ai le taiao, amen. Te vesi ya I solo o mawhauwhaunga, praise God. I tele mea roi mawhauwhaua. O tātou whapena ngal whiana I lunga taiao, amen. A makalonga ngā whiliki angele mea, praise God. O por kalame oe schedule oe le taimi le aso, praise God. Amen. Yo tātou, na o le whaakorokalame, na o le whaafolafola ama, amen. Au le atua e sau le whaatau o ma tātou fofuanga, amen. Praise God. Amen. Yeah, o ma la tātou peselea, amen. Whapena ona amata atu se mori mau o kōle, praise God, amen. Ia o ma ua ma, praise God, sai mai amata mai I le ola fō ola whatunoa. Amene I le tamale ya Fiu. Amene ia mao mai loa. Ia se whaiaku se kalamali le keminga mako mai e kausanga ni kia. Mako mai. Lua leia masina. Ele I o lava le ainga se whalisaa o saulo o whaiaku mako ainga lengi. E, o fia halua se loku. A o le loku le ako. O le loku o le o kere o mana malama po fia loku ia le po fe ia loku po fe se loku ka kia rua I issue o le DJ ai o me mali o le fo inga mai la a bishop o fo I mai ia tamaya bishop I America le lenga round ai lenga I America fo inga mai la o ke leilo nga yese lo fatunoa ina ia mo fape o mo fiaro le lo fatunoa wala wono fatunoa ia mambo o Samoa ai o ke ia le text me show so le fa amau pe mai e se ke fia wai I o le fa ile lo ko I a bishop I le lo fatunoa I le lighthouse I la ka wa ia wai pa o fa ko no ui manga ia o kala akalo I le uso fa ko ke lo elisis kaluanga o sau o kele I o lava se falesa. Amen. O kele I o lava se falesa. Praise God. Akelo. O mera e mako fale e lo loku kusa e fai lunga le TV e ma kelo loku I o sa moi o I si makamau Fiu e ki lunga le TV ma ko loku ai wala so sai o sa mo la so na ila nei I ya mato amen ma kelo loku ai la so nga I lunga le TV e fanga lunga ma kelo loku o mai kaya o po la so asko nga ia e fai le loku I mo Fiu amen kusala me va tuai o kuro o le loku ma fikau e lo ma bishop ya fe karkala moa ma tamaya bishop amen aso mafua oi ai aso mafua lo le kaya o le afi o se le afi ai tu mai lo ma o ke ia ko ma fe ko po le ai mo o si fa le tu le ngai le un to loku ngai amen le lo fatuno e ko I me o ke ia la ko kala ko fa pe hui o le fafinga le o ai o le loku anga mafi ma bishop ai fa me kala si fa le ko praise God ia makuli mai a o bishop ke sa o nga mai e pa isi mai nga ba ke o mo ku fa amao o mo ku fa amao o ka kuro ke o itina o me si de no ia o ke o le la ma ko ia o ke mi ngai praise God
O lea la o matolo lotu e o I lango le ava aingo o Pastor Tabita tuku moe atu, Matina tuku moe atu. Amene vi ele li o mo o wana le li a sa o fa kali ia e sa o praise God. Fa tali tali ia e nga sa wale atu a mele angelo tu e sa tai atu. O vai mai le atu wa makanka o se for the track lo e ngi amene o sa ngai ngi ai le o se fa sa praise God. Ke vi ele atu amene o lo fa pena ona magia uma tome ainga amen o tina foi mai foi sa mawai a mele ka o mai nga me o prince mama e fe me ale tu oi o e a venga o mai praise God ia vi ia la vale tu mo o la ma si tina ma le tome ainga praise God ia emsia ia lo emsia sima kamaya fi amen ia fa pe foi le kamalu mo ko le ia o kuso fui no praise God ia le li ia mo pe le ora mai malo si tato o praise God o le me si na vale na praise God o le inga lava e fu ina vai le tua praise God fela vale me o e mai mo mai ai fa talo fa atu la vala o me fai praise God fa tsai lava fa pena na fa tsasi mai ma o wai mai ma o ise fe au but if we say fe au praise God for pena na avatu ele nei tu la oli po le joyful hour praise God ya la tu o tu nei le avanoa ile tene o kole praise God for pena na vatu sana muli mau ya onga po wa me ya onga praise God ile menga sa wi sa mo the system sa mo ya fa pe foi le system fa pe nga onga ni o le singa skulu ngi I ya se fa makala ko ai singa skulu ngi ile le aonga molunga o vai nai praise God fa tsai la va loto le tua e se foi a wala na fa be e se foi le plan sa e foi le mafofa e se foi le plan na mai le tua i le mewa au mai e ma tu ele tua amele praise God vi ela va le tua o au wala la va le tua silia tu no tato praise God ile ya se poto ma le mai silia tu ilo le poto le tua amen over to Colette if I put some testimony about school, praise God. We are now all langa for if I outside of all, praise God for outside of all. Amen. Praise the Lord. Amen. Thank you, Jesus. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. God is good. All the time. And all the time. God is good. God is great. Every day. And every day. God is great. Amen. Hallelujah. Ia te whatalo whātu tato a ingo lo whapela kon ngaso solo mai lunga tato punga te whailangi le tula le fiafi. Pamalia le atua. Pamalia le atua ia te old soul. Ia lo le atua. Thank you, Jesus. Pamalia to loto me la whapea na maa whaso atu ai. Whaso atu ele tina o mori maua tu fo e te o tole ni tula. Oh, my Thank you, Jesus. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. So I would like to talk about how I started school and how God has guided me and protected me. Amen. Ever since I moved here to Hawaii. Amen. Amen. So it was about 2 years ago. Nobody knew that we was gonna move over here. But I thank God for the opportunity for me and my siblings and me and my family to move over here to Hawaii, to look for futures. It was all God's timing. It was all God. None of this would have happened if it wasn't for our Father God, our Jesus Christ. Yes. Amen. Hallelujah, hallelujah. So I started school about 3 months after I moved here. Like my mom said, we didn't go church. Thank you, Jesus. For her, she didn't go church for two months or 3 months. For me and my sister Adet and my family at that time, we didn't go church for a year and a half. We just started going church when my mom made contact with Papa Elia and Auntie Mao. That is when we started going back to church. Amen. But that don't mean that we're not going to church. Doesn't mean that we wasn't praying and stuff. Like my mom said, we was literally watching Papa Fuse live, and we was listening to the Word of God.
the word that he shares every day, every morning, every afternoon, and at night. We watch Papa Phil share the gospel to the youth and to everybody. Amen. So I started school. The first day of school, it was okay. I was a little bit nervous, but I thank God, because without God, I wouldn't have made it through the day. It was a whole new system for me, because it was way different from when I was back in Samoa. Back in Samoa, we would wear uniform, and like we had a certain way to do our hairs and like how we would dress. And then for over here, it's literally up to the youth how they want to dress, and stuff, how they want to do their hair, how they want to act. So I thank God, because I've been carrying the this verse with me up until now. I still carry it with me and stuff. Thank you, Jesus. Amen. I still carry this verse with me, Philippians 4 verse 13. Amen. I can do all things through Christ who strengthens me. When I'm at my lowest and I feel like I want to give up, I just tell myself, remember Philippians 4 verse 13 says, hallelujah. I can do all things through Christ who strengthens me. Always remember that God is with you. God is picking you up. God is helping you. He's guiding you. He's protecting you. That verse keeps me going. Amen. Keeps me going. So it's been 2 years now since I started at Waianae High School, Sea Riders. I'm a senior at Waianae High School, and I joined a few programs. I joined the plantation club. We basically help the community plant crops and harvest them and then sell them back to the community. And then I have my JROTC program. It's a military program. JROTC stands for Junior Reserve Officer Training Corps. So it's basically preparing kids who want to do military after high school. It prepares your mind, prepares everything, the knowledge. They give you the knowledge of military life. So I'm currently I thank God, because I've only been in the program for 2 years, and I am the highest ranking officer in the battalion. Amen. Amen. All the glory goes back to our Heavenly Father, because without Him, hallelujah, I would have been where I'm at right now. Amen. I would have had that rank, that highest officer rank, Lieutenant Colonel. So I go by Cadet Lieutenant Colonel Colette Hope, or Cadet Lieutenant Colonel Hope, or BC Battalion Commander. I'm literally the person in charge of everybody in the battalion. Without God, I would have been able to have that position. So I thank God. All the glory goes back to our Heavenly Father, because of His blessings. Amen. Because of His blessings and stuff. And then also I applied to a few colleges, amen, or universities, and I got accepted in some of them. Amen. So all glory, like I said, all the glory goes back to our Heavenly Father. It's not the glory for us, but it's the glory for God. Hallelujah. So all the glory goes back to our Heavenly Father. Plans after graduation, I graduate in May 22nd or 23rd. 2026, I'll be graduating high school. After high school, I'm gonna go straight to boot camp. It's July. Boot camp is getting you ready for your job in the military. So after high school, I'll be joining the U.S. Navy. Amen. Amen. I'll be joining the U.S. Navy and become an enlisted, and then in God's timing, I'll become an officer and try to rank up as my rank that I have right now. Lord willing, right? Yes, God's timing. Amen. Yes. God's timing. Amen. But I thank
I thank my family. I thank everybody for your guys' prayers, for always keeping me and my family in your guys' prayers. Thank God. May God blesses you guys abundantly. Amen. Blesses your family, and you will always keep you guys in our prayers and stuff. May our Heavenly Father bless everybody that is watching right now. Amen. Amen. God. On Jesus' name, amen. Amen. Praise God. Amen. Wow. Yeah. Praise God. Praise God. Like Let was mentioning, praise God. Amen. Ile being of a lit is a local lit for me. Mom, I received an award. Yeah, le pocalamela, le kusol pocalamela le jura OTC. Amen. Bise procalame for ingale fiso swani 85 now. Laya o unga ili high school. Praise God. Ina ia mafai ona au sia for ingale ia limalo. Praise God. Amen. So it helps. Amen. Because they don't tell you everything. So they just help you prepare. Amen. If so to praise God, it prepare or praise God. Mamma for ngalo fa tino it's tonu pe ai ufali atu tonu malo. Amen. Yeah, lelanga kasi ko sang call it like she was saying and then mo langa failonga is all of me kia my mom I faku o let not never to us. Amen. Always him. Praise God. Always to God, not to us. So if you not us. Amen. Okay, I always encourage her. Praise God. Emma will also a word or whatever. Praise God. Awe etimi mitsa. Praise God. Ono oe. Amen. Mi mitsa ono letua. Mi mitsa ono famanyanga letua fapena ono lilingi mai. Praise God. Sa mai. Amen. And he's actually opening her mind, praise God. Different opportunities. Amen. Amen. Praise God. It all links. Amen. It all links. Praise God. Email of Finangalo Yele to praise God. Motato. Amen. Eliminate to a financial tato. Amen. Eliminate to a all a simple was it and amen. Praise God. Olo lava fatamala, malo lava fatamala. Amen. Tato tele tango praise God. Maola ileola o makofat manuyango letua. Amen. Amen. So we've all been given a decision making, praise God. So it's up to us. Or if you're feeling a lava fight sanatsa. Amen. Na mai umatungu lefyongo pa ia letua. Things that we need to know. Amen. Basic guideline there. Amen. It's like a guideline telling us everything. Praise God. And a leader langa meo praise God. Yeah. So melanga colette and ngalo luanga faile me if sitting melo marisi fingi. For me, lesi matsua kusolong visiting for me kia. Ile fa longo kungo le melenga usi colette for sitting melo ya for me. Fafe, how did your daughter get that rank? Fafinga mowelo tamar fa ilungale na uia na samay samo. Amen. Kusole baka ke aka. Kusole ka ke aka o ka ke aka ka ikaya like like ke aka ya like loke aka ko kung I didn't show loke aka but loke aka. O loke aka ono lo telo. Ele o kolet foi. O lo ti ata. Ono le fisile sa o le tali o le tu. Praise God. Wangele tua imene praise God. Ele kai mafai kulet mafai sinea. Amen. Amen. So menga if I lot so praise God. God is always good. Ele la valia tua praise God. Tu over no mafa praise God. Fan my lavata so praise God. Telling us what to do and which path they could give you Sophia. Amen. Outside so lava here. Amen. O lava ia ile fa pe o tatou mai foi la nga ina le upo le sope fa so ko se upo praise God and then le sila ko sine tatou amen e lava le sasi praise God e lava le temi amen e sasi foi amen ile se fanga le tua ai ati le fanga le tua praise God. God is working behind scenes amen o lo ngai voi le tua praise God I tu o me tatou tele va aya ma va aya tu ngai yo no le tua praise God.
O le tangata ngata ba ai, praise God. But God, He sees through doors, praise God. He sees through. O tātou a kakaka ko kikiro ko se pe kokoa. E le mawhai tātou nti tiro I mero tutupu I tu hatu. Amen. Whapenale ngai yoi a lea tua I tutono o tātou la praise God tātou savaringa. O lo ngai yoi mai tu hatu I mea tātou ti le mawhai ngati tiro tu iai. Amen. He's working behind scenes, praise God. O lo ngai yoi la vai me manuia ai, oe manuia ai ya. Ya al meu tupu, ya. Paua le whaalungo la bo tātou. Amen. Praise God. Sila fia umo le tua tātou loto wa tangata la kua ngaka kikiro mga yolo ula malo o fulai fai. Amen. Ngaka kikiro ka ngaka vai akulo fape o. Kalala ai le lo, la le I lo e yen mene tupu tutongi. Your inner self. Amen. O lo loto, praise God. Angale pawara ka ngaka mwhaingo ka kilo iai. Praise God. Yo, na o le atua lava. E hati le sila whanga, praise God. Wewa e lele o fofo ia mare mata utia o le atua. Amen. Le tatu te au na iai. Amen. Ai tele lava le whaalongo, tele lava le whaalongo tātou I melo. O mana o le atua ia tātou te whaia. Praise God. Ia vi ia le I whaftai lava fo I le fine o na o le murimau whaapena o na ia au mai. Praise God. Thank you, Jesus. Ia, kako siva kasi mai na le pesele. Amen. Ia ngā kua kurola I o kako, praise God. Thank you, Jesus. Yes. Sa ole le whaktai lava le whiwhaasua I mai. Praise God. I whaanga nue le atua me le lei mo we alo rufa atu ia te ia. Praise God. And that is so related. Le mele mo tala noa ina. Praise God. I la o whaasua. Amen. Thank you, Jesus. Hallelujah. Praise God. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, family. Ele tua baptanga batasi mai. Umora tatu pesele. Ai lu tatu aso. Amen. I got joy, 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 joy overflow in my life. Amen. Praise God, hallelujah. Amen. Joy overflow. Amen. There is no weeping. Amen. Overflow. I got joy, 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 joy. Joy overflow in my life. I got joy, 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 joy. Praise God, hallelujah, thank you, Jesus. Sana, glory, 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 glory. Hallelujah, hallelujah. Praise God, hallelujah, hallelujah. Amen. Thank you, Jesus. Praise God. Peace like a fountain. My life is sweeter, sweeter, sweeter. Joy overflow. Praise God. You feel like I'm doing it. Hey, I ain't doing my body. Praise God. My life is greater, greater, greater. Joy overflow. Everybody sigh. I got joy, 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 joy overflow. In my life, I got joy, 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 joy overflow. In my life, I feel alright. Got the power and the spirit in my life. Oh, I feel alright.
Hallelujah. Hallelujah. Amen. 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 Praise God. Yeah, faafetai lava i le tatou tima le vaenga o le po vaenga ele le awai mai le joyful hour. Praise God. Thank you for being so joyful. Praise God. Amen. Ele se me whaaleanga ina. Amen. Tatou siva mo le atua. Amen. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Yeah, o tatou o mai rore taimi. Praise God. Tatou whaalongolongo i se whiau. Praise God. Whapenao na amai le atua mo i tatou. Amen. Se whiau au ngā tele mo i tatou. Praise God. Not only, amen, not only au ngā mo o tō au whaalongolongo. Praise God. Ai au ngā sili mo i maua. Praise God. Thank you, Jesus. Hallelujah. Yeah, a whai oro i eilo tusi, amen. Ia so e whaatasi mai ma o le salamo i se lau whaalima. Praise God. A olo na mata upo sifuru ma le valu. Salamo i se lau whaalima. Olo na mata upo e sifuru ma le valu. Praise God. Thank you, Jesus. Amen. E lua lava whai upo e whapena o na pia tala noa ina. Praise God. I le neia fiafi. Amen. O le whai upo sifuru ma le valu. Ma le whai upo sifuru ma le iwa. E la talata mai le ali ia i la so uma o e wala au ia te ia. O i la so uma o e wala au ia te ia ma le wha amaoni. E whaia e ia le mea e mana o iai o e matatau ia te ia. E wha a fofonga hoi o ia i la so alanga atu. Ma wha au la ina i la so. Amen. Amen. Praise God. So e wha alonga tasi, so e wha funga tasi mai. Praise God. Salamo se lau whaalima. A o lana whai upo se fulu ma le valu, ma le se fulu ma le iwa. E la talata mai de li ia i la tō. Praise God. E la talata mai de li ia i la tō uma o e wala au ia te ia. O i la tō uma o e wala au ia te ia, ma le wha amaoni. Praise God. E whaia e ia le mea e mana o iai, o e matatau ia te ia. E wha a fufonga fo o ia i la tō walanga atu. Ma whaau la ina i la tō. Amen, amen, praise God. Amen, hallelujah. Ia o na whaau tuwina lala ia se tala i whaapena o na fia whaasoa i le nea fia amene. O lo mana o le atua tātou te wala au atu ia te ia. Amen. O lo mana o le atua tātou te wala au atu ia te ia. God wants us to call unto Him. Amen. God wants us to call unto Him. Praise God. Hallelujah. Ile tusila le ole salamo. Amen. Sila whaalima. Praise God. Ile whai upula le se furu valu ma le se furu iwa. Amen. Olo o whaamama whai nai. Praise God. Le whaafelo wa i o le atua. Ma le tali atu. Ya ila ato. O e sa ili ya te ia. Amen. Ai koe sau e kua ma le upule sau whai upu se furu valu. Praise God. Sa ilia te ia male wha amaoni. Amen. Kusa pe wha mamafa me tua sa ilia atu pe wala au atu. Male wha amaoni. Praise God. Ua fola mai la praise God. Hallelujah. Mata upulea. E lata mai lea li ia ila ato. O e wala au atu ia te ia. Praise God. Male wha amaoni. E wha atau nu uina le manao o e matatau ia te ia. Amen. Praise God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Jesus. Hallelujah. E whaatau luwina le manao o e matatau ia te ia. Amen. Mangai kele le whai, praise God, le whaamawhaina o upu nei. Amen. Hallelujah. Lo whapenau na fola mai I whai upu I e lua. Amen. E whaatau luwina le manao o e matatau ia te ia. Amen. E whaafafonga ina la tō langa. Praise God. Po la tō tawi. Mosek sosoani. La vea I la tō, ma whaasawina la tō, e alolofa atu ia te ia. Amen. Praise God. A tatou whaangononga fo ima, praise God, ma pia whai tau koe tusi, fai upu ia, amene. It's like o lepe e au mai, amene. E mana o le atua tatou te wala au atu, ma wha amao, e mana o le atua tatou te wha amoe atu. Praise God. Mana o le atua tatou te wala au atu, tala noa atu. Amen. Pe vili ai, o fai kulo kengele, praise God. Fai ma e tala noa, fai ma e vili I tama. A fai koe vili I tama, praise God. I me, I ese me a hala tai au. Wala au,
vili tama, ale fa pelo kenge le lo ke fa ko vili lon tama lai o Samoa. Amen. A o fa ya ko ngi vili tama, praise God. Like you know, tala no mala au ya tama ale fa pelo kenge le lo ke fa ye vili o lon tama lai o Samoa. Praise God. Thank you, Jesus. You know, ang kaula maya, kaunga sa kui kemia le fakasai I oi I mota o ke fa alongo ko ai pese anga sai kemia o le vidi telefoni ko pe o le pese nga ale anga sai kemia telefoni atu I le langi te talo ya sota itasi kuso le la wo ka makuangi ko fa pe ka ikai kemia le ki kila ka mafo ka ki kan ke fungi fenga ka video but no waka makua praise God waka ilole le winga ole vili atu ile tu amen tala no atu ile tu through prayer amen kusolo vili ngai ke bala ole tu te tala no ile tu amen e hala ile talo amen. Thank you, Jesus. Call him and talk to him, praise God, through prayer and meditation. Amen. Meditating, being calm and mentally every time I tell you to meditate. Amen. When you're meditating, praise God, you're being mentally clear, amen, and you're focusing. Amen. Meditate, they just close their eyes and they focus. Amen. When you meditate, amen, and you meditate, it's like you're talking through your mind. It's meditate, praise God. O se temi pangano, e manatu loto, e se tangata peya lai. Kamanga peya lai ke kalo file mu fo ngale using le fo ngalo ma fo kamanga lo wanga ole tua la mfenka no mo le tua ite we wanga ole tua la vana te sila fia ma fai ka me lo ma fo. Amen. So praise God. Ole winga ole Sala noa praise God no mafuta. It's like on night mana to you're deeply, amen. You're deeply calm and you're deeply thinking and focusing on the Lord. Amen. Praise God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Olesi mau malusi praise God. Magbeon tatu faalongo fo ia temi uma faktaila mele tua. Ole fo ia faalongo praise God. Ole fo ia faalongo ia fiong pa ia tua. Kusa pe ke faalongo ku le sifa ina nga ngafi praise God. And it's the same thing olai. It's the same book. Amen. Ai ku kusa e koe whanonga ko ngai foi. Kusa wangalo ya o ile mene ngakarango mea ngafi le si au na amen. And o le mene le tana noa ile aso ni be you fo. You're like wow. You know, kusa le fo e fo lava le upo le atua amene. E pe lava le fo rona lofa mai aso uma. Praise God. Pina uma le fo o rana upo. Amen. Thank you, Jesus. Ai whakatai foi. Wau tau longo foi. Amen. E whaatupu ai o mana tua. Amen. Olo whaalongo so foi de upo le tua. Amen. E mau e fo ilo mawhau ngolo loto. Amen. E lo whaalongo so. Kai pea o meo, you know, awa onga fo i whanau. E le mawhainga ya o se mer ka mai kikinga kase keminga ya o keminga. And then e mga kua ia kai mi uma. You're gonna have to teach them. And then mga kua ilola ia nga ia. Kai peo ka kofo ia makua. Unless e ke whaalongo so ofo i se mea. Or something happens, you know, overall, like over once or twice. E ke mga kua. Because what happened so. Amen. At papinga umale le upo le tua e mali e se fo e mali fo ai whanongo longo a pape oi mo whanongo fo ia ngafi po le we koe whanongo fo ia ni o sui fo ilo whanongo it's like e ke le i whanongo ia ngafi praise God. So le sila tusi amen le si tusi le o le kele yo mau kongo le fiong pa ia le tua that o le emphasize fo inga le mana ongo le tua ina ia sa tu vala awo te ia so o le sila le masanginga ia wa pes ia selidion ia o le sila mau praise God ia o le mau fai so fo ia o le tusila le Jeremia soru na fai upo soru which will be pese uma le fa now yes but e nga le tu fa manatu le soru le Jeremia fai upo soru fa mai bala au mai ona o tari atu ai mo o kanga fa ahali atu mea te tere ma mea e te le malama i ai praise God o lai lava fina ngalo le atu ina ia ta to bala au atu praise God
finangalo le tua ina bala au watso tatou la no whanau. Praise God. So this emphasizes prayer, amen, relationship and reliance. Amen, reliance ili bao tatou ma le tua. Wa tatou bala au so le tua, and then ololo le tua, oh no, le whanango lango, without angaia, without him, praise God, we can't do anything. So le finangalo le tua, praise God, bala au watso. And then, you know, we're relying on him. Ole falango lango tatou ma fa moy boy te ia. Ile vala au. Mana onga nga, praise God. Ina ia tatou fa moy. Wal menga finangalo le tua. Ia tatou fa moy atu te ia. Amen. Au tatou te fa lango pe tatou te fa moy ia tatou. Praise God. Or fa moy is tangata. Amen. O tatou te whaalango for his tangata, praise God. O tatou te whaalango, ia tatou whaalango le tua, praise God. Pese whaamalo si e au tatou te whaalango i lesi, praise God. Pe tatou whaalango lava tatou, ia tatou, amen. Awole manatu o tatou malosi. Awole manatu o tatou popoto. Awole manatu, oh my gosh, o bise alo kingi. Praise God. Praise God. I want it to manatu fa pe. Oh no, I can do it. Ema fai una tato usadeka ke fa nang ka ko ya ka ko. You can do it. I can do it. Ile fa tasi mai le tua. We can do it. Be fa tasi mai le tua. Praise God. But I want it yo tato. Praise God. Sa ole Florence. O se wo fia na pe se ya amen. Praise God. Amen. Kau distract ako mga ipasarok kenge, amen, li tai lava mafuta mai, praise God. So yeah, I want tatou fa apel tatou te mafaya, amen, tatou te fa moy mafa lango tatou malosi, because without God, praise God, tatou te le mafaya se mea, amen. Without God in our lives, eleai se mea tatou te mafai o na fai, amen. Lela ye lo le fata oto le toro o na fai upo e lima, praise God. Mea ye e fatu toi le li mo lo to atua awe e te fa lango I lo lava poto atamai lo lava poto lo lava atamai. Praise God. Ia wai tai tonu lava le lunga savalinga fa base ngata wala to ausia. Praise God. Wala to ausia ia maybe wala to ausia ni ngal le ausia le mana to na to ola to. Amen. But no. Ole atua. Everything good that's happening in our lives, amen. So se mea lava o whapenau tupu e tatou langa, amen. Ole atua lava. Nanga fo ere o mana ole atua e whano o e whanoa, amen. Ere o mana ole atua e tatou te whano. So that's why he's patiently waiting for us. Renga lo whate tali mai lava le atua e tatou, amen. Lo whate tali mai ere o mana ole atua e whano sesi. Amen. O fina ngalo le atua ina ia tatou sao uma. So all of it, praise God, comes down to repent. Amen. Lo fatsali le tua temi tatou te amen sama mo moni ai. Amen. So he's patiently waiting for us to repent. Hallelujah, hallelujah. So yeah, risida mauna so trust in the Lord. Awuni o tatou fa'alango wala awi le tua. Praise God. Tala no malo tua fa amasani malo tua. Once you have a good relationship, the relationship with amen. Fai mo fie yo o na harulo sa valima, amen. O le winga o tala fai mo fie, amen. No e masani o lo tua, masani me lo tua ti oi. Ele fai me le tua. A Esau, praise God. He didn't say, praise God, a Esau, everything's gonna be easy. Amen. There's not going to be hardships. He would be there. He will make a way. Amen. He will get you through. Praise God. He will always make a way. Praise God. Amen. Amen. Praise God. He's a miraculous God, and he will make a way. Amen. Amen. He will make a way and let you walk through the fire. Amen. Nate fasavalia oi. Amen. E uia oi. Praise God. So soani te oi te uia tu tono le afile mu mai. Amen. Wani ne matui. Praise God. In neo langa. Amen. Fasavalia oi le tua. E kila kwa aka. Praise God.
Ai ta ile tua oe a. Ela waka me lo kingi le pesele, praise God. Fa manuia ina I o le loto I le pesele, because it's talking about God didn't promise that your journey would be easy. Amen. But then he said he would be there on time. Amen. And he will walk you through the fire again and again and again. Amen. So yeah, amen. So God wants us to call unto him. I want amen. Hallelujah, praise God. Meditate, praise God, on God's word. Amen. Hallelujah. Because without God, hallelujah. Praise God. Amen. So se me lava tato te o ia, e ke fiu e ke sola. Amen. E ke fiu e ke solo, ke fiu e sola. E alo mai, ke lo ke nika ko ke alo ai, I meio, praise God. Pe tato te manatu fatau ba ai por kalame ia. O ava no le au mo ava no ia. Amen. Ele fa sola le lunga, praise God. Ele se me kusai o mai ai lunga e mo ia, but at the end of the day, amen. You're putting effort. If I go home, if I go so enga la fiona pa ia le tua. Amen. Why dem fai so wa e vai mai dunga ke ia le fai kau pa ia. So, it's a challenge, praise God. It's umaya tato, amen. E ko kala lo kus pa ia ma fai ka fa nga ka kau kus pa ia nga la alinga linga so ma. Praise God. Yes, Florence na nice. Yeah. This song has a powerful message. Amen. Thank you, Jesus. Hallelujah. Yeah, thank you, Jesus. And then praise God. For the joyful hour. Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise God. Amen. Wow, meu fire. Como falo molongo mai I upure pesele manga yo ule tele yo se fe au ya de au mai pesele. Many times in trials, then my frustration gets so out of hand. But it's then I am reminded. Yes, hallelujah, Forsaken. I never have this one's care. Amen. Thank you, Jesus. Hi, family. Thank you, praise God. So this is our song. Amen. Thank you, Jesus. Hallelujah. He never promised that the cross would not get heavy, or it would not be hard to climb. Amen. He never offered a victories without fighting, but he said help would always come this time. Amen. Just remember when you're standing in the valley of decisions, and the adversary says, give in, just hold on.
the fire again. Amen. Amen. Hallelujah. Beautiful Thank you, Jesus. message. Amen. Whatever you're going through, amen, in life or in your journey right now, amen. Whatever hardships, amen, just hold on. Amen. If you listen to the song, just hold on. Your Lord, my Lord, your Lord, our Lord will show up and he will take you through the fire again. Amen. Beautiful message. Amen. And when you're standing in the valley, praise God. Yeah. Awe ke popole, amene, olo yelo wali mo na tsa ina oe, praise God. He will make a way. He's a way maker. Amen. Praise God. Yeah, thank you so much for tuning in with us. Praise God. Praise God. Or joyful hour. Hopefully that hour was joyful. Praise God. With tuning in with us. Praise God. Hallelujah. All the glory goes back to God. Never to us. Amen. Always God. Praise God. Thank you, Jesus. Praise God. Talo lava ile tua fa manuia ina lo loto, praise God. Ia li fa manuia le tua, praise God. Tuti minga ringa amene po la fa penau na fa ta otulia, praise God. Fa malo longa le po amene ia le nga le leo le tua, praise God. Teta ina o to wola to soifua e mesi fo yo ma wola. I miss, praise God. Thank you, Jesus. Yeah, la fa uma tulora irma por kalame isitatalo. Praise God. Thank you, Jesus. Glory, glory, glory. Hallelujah. Praise God. Thank you, Jesus. Glory, glory, glory. Faftailo matu atua. Faftaita ma. Wait man real fa sola fa. Now we need to la. Faftailo le malo silo matu tama. Faftailo matu atua ono manatu fa benauna ifa manatu mayailo matu tama. Awali fa soina ola upuro matu tama. Fanga ina yo matu ola fa lianganga ro matu atua. Ifa manuia ina umo matu ainga lo fa pena ona fa sasimai fa manuia ina ma o mala fa fine lo matu tama. Fo ila vervi inga yete oe. Ai tu ma o matu fa tava. Ono o Yesu. Amen. Amen. To God be the glory forever and ever. Amen. God bless.